sebaik-baik urusan adalah pertengahannya, ya, yang pertengahan, maka kita karena di tengah kita harus bisa merangkul kanan dan kiri. Ya. Ada kelompok-kelompok Islam yang berpikiran sangat keras, ya, harus kita rangkul, kita lunakkan. Ya. PUI tugasnya adalah melunakkan pemikiran-pemikiran keras dalam Islam. Ada kelompok Islam, ya, yang rada lunak, saking lunaknya hampir-hampir nggak peduli sama Islam. Ya. Maka kita PUI merangkul mereka untuk mengingatkan mereka, ayo kita berislam, karena masa depan di tangan Islam. Karena nanti di akhirat yang dipertanggungjawabkan adalah nilai keislaman kita. Ya. Inilah fungsi PUI, sehingga PUI menjadi perekat. Ketika hadir di satu tempat, PUI menjadi perekat. Sehingga ada teman-teman dari NU, dari Muhammadiyah, dari Persis bertanya kepada saya, ini PUI jenis kelaminnya apa sih? Kok kalau NU udah jelas, ada kunut, ada tahlil, gitu ya, ada haul. Kalau Muhammadiyah jelas, nggak pakai gitu-gituan. Persis jelas, gitu ya. Kalau PUI ini apa? Kok nggak ada jati dirinya? Ya. Giliran orang tahlil ikut tahlil, giliran orang kunut ikut kunut. Bahkan kunutnya lebih panjang. Dan pernah ikut kunut sama Ustaz Ahmad Heriawan, kunutnya panjang. Ya bukan sekedar kunut biasa, kunut nazilah, kunut panjang. Ya. Nah, jadi bagaimana kedudukan PUI? Saya katakan PUI itu tidak masuk ke dalam mazhab fiqhiyah. Kita tidak masuk ke dalam mazhab fikih. Kita masuk ke dalam mazhab fikroh. Mazhab kita adalah mazhab fikroh, mazhab pemikiran. Pemikiran yang dibangun di PUI adalah pemikiran persatuan. Bagaimana kita menyatukan umat Islam di atas dalil-dalil yang hak, di atas keterangan-keterangan yang sharih dari Quran dan Sunnah. Begitulah sikap PUI. Ya, sehingga PUI tidak mau ditarik-tarik untuk masuk ke dalam mazhab-mazhab fikih, ya. Tapi semua mazhab fikih di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah di atas metode wasatiyah menjadi bagian dari rangka berpikir PUI. Saya kira itulah gambarannya tentang ormas kita. Sehingga ormas kita ini, kalau kata Pak Din Samsudin waktu di muktamar PUI beberapa tahun yang lalu, Pak Din Samsudin mengatakan, kalau seandainya ormas-ormas seluruh dunia ini berkumpul, umat Islam seluruhnya berkumpul dan membentuk ormas, maka namanya yang paling tepat adalah Ormas Persatuan Umat Islam. Dan di atas visi besar seperti itulah sekarang kita berada. Marilah kita berpacu. PUI menyediakan berbagai sarana, berbagai kesempatan untuk kita beramal soleh. PUI adalah organisasi yang baru bertumbuh. Ya, saya katakan baru bertumbuh. Kenapa? Usianya baru 100 tahun, lebih beberapa tahun. Dari 1911, PUI itu dilahirkan. Ya, ketika dilahirkan tahun 1911. Ya, walaupun nanti berfusinya tahun 1952. Ya. Dan PUI punya jasa sebagai ormas yang dilahirkan sebelum kemerdekaan. Dua orang tokoh PUI sudah mendapatkan bintang Mahaputra. Bahkan salah satu di antaranya mendapatkan gelar pahlawan nasional, Kiai Haji Abdul Halim. Ya. Karenanya PUI ini bukan ormas baru di Indonesia, tidak. Tapi saya katakan masih muda. Kenapa? Karena baru 100 tahun. Ormas itu akan dituntut sampai ribuan tahun kalau perlu berumur. Ya. Nah, karenanya PUI ada peluang, ya, buat kita para pengurus ini menetapkan langkah-langkah strategis yang bisa dilakukan oleh ormas PUI ke masa depan. Ya. Siapa yang menunjukkan kepada satu kebaikan, maka dia akan mendapatkan pahala seperti orang yang mengerjakan. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi.
Hadis sahih riwayat Muslim. Ya. Maka siapa yang menunjukkan, ya, misalnya cara berakidah yang benar, yang sahih menurut Islam, maka dia akan mendapatkan pahala. Siapa yang menunjukkan cara beribadah yang benar menurut Islam, dia akan mendapatkan pahala setiap kali orang beribadah. Ya. Siapa yang menunjukkan cara mencari pendidikan yang benar, semuanya dia akan mendapatkan pahala dari orang yang mencari pendidikan. Demikianlah seterusnya sampai kepada keumatan. Dan itu dikenal di dalam PUI sebagai prinsip Islah Tamaniyah, 8 prinsip perbaikan. Ya. Islahul akidah, islahul ibadah, islahul tarbiyah, islahul ailah, islahul adah, islahul iktisad, perbaikan iktisad, ya, perbaikan ekonomi, islahul mujtama, dan islahul ummah. Jadi semua aktivitas keumatan ada di PUI. Antum mau berdagang, ada metodenya di PUI. Ya. Mari kita bentuk komunitas-komunitas dagang. Mari kita bentuk komunitas-komunitas keumatan dan lain sebagainya. Demikianlah, mudah-mudahan ini adalah kesempatan yang baik untuk kita semua mulai bergerak, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada kita sekalian. Dan saya melihat dengan sumber daya manusia yang dihadirkan di struktur DPW, kemudian di struktur wanita dan struktur pemuda, saya kaget-kaget. Ustaz Ahmad Karyawan tadi bilang, ente di pusat katanya ini pengurusnya master-master, ya. Di wilayah pengurusnya dokter-dokter, gimana ceritanya? Karena di pusatnya ada master macet. Belum nambah-nambah itu masternya. Nah, jadi insya Allah Sumatera Selatan akan mengungguli daerah-daerah lain, insya Allah. Dan insya Allah bisa berlalu lebih cepat, bahkan lebih cepat dari DPP. Adanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.